We walk the air, we're floating in the moonlit skies. The people Father love are sleeping as we Señoras y señores, un saludo especial para el equipo Totolapa, we're holding very tight. los más perrones, aquí hijo, In the mirror, por de parte de Azael. Hace un ratito quedamos en semifinales ya, bueno pues ya ven la panza, verá, la panzota ya ni pues no sirve. Pero contentísimos de verdad de estar en ese bonito baile de feria anual. Queremos que ustedes bailen y disfruten. Videofilmaciones Reyes, pongan sus mejores caras porque se va a estar plasmando lo que es en la videofilmaciones. Así es que pónganse muy guapo para que salgan en la película, para que salgan como debe de ser. Así es que esta noche, por supuesto, queremos saludar a la gente de Sochi Guerrero que ya nos acompaña. Por supuesto, en esa bonita noche vamos a bailar, a disfrutar. Tenemos bastante música ya. Por supuesto, en ese bonito baile de feria anual San Miguel Totolapa. Solamente estamos empezando a calentar motores en lo que por ahí nos comunican si ya estamos listos con el show de la India María, como debe de ser. Nosotros solamente echando un poquito de música para que no se nos aburran. ¿Y por qué no? Para que bailen y gocen, para que usted pasen al centro de la pista. Y si no, pues donde se encuentran, aunque tengan parejita, pues vámonos a bailar porque llegó el momento de irnos a disfrutar. Échale la chela, primo, se llama Rosita de Olivo para la gente de Sochi. Sácale a bailar, primo. Ya llegó el fantasma. Carnalitos 26. Hoy en casa, siempre contigo, Sensación Guerrera, gracias. Échale la chela, primo, vámonos a bailar. Esta noche dice Raza Loca, Xochihuehuetlán Guerrero, el famoso Tocino. Hoy contigo de corazón, gracias. Sonido Sensación Guerrera. Venga, Rosita de Olivo. Esta noche dice un saludo especial de Olivo, para Agustín Reyes Abarca, el famoso picudo. blanco Aguijo. de azar. Sonido Sensación Guerrera. Me das un besito. Esta noche, Carnalitos 26. Vaya lugar, Vida loca, vaya lugar. el fantasma. Mandas decir, yo soy hombrecito y te puedo cumplir. Dice San Pedro nos vio nacer, Huizapula nos va a crecer. Travieso 106, nunca vamos a desaparecer. Hoy compis, el famoso Stu Spikey, Psycho Chamaco, Lágrimas Pitufo Payasito, siempre contigo de corazón. A ver si se duele. Sensación Guerrera. De verme llorar. Puro Sensación Guerrera, gracias. Llorar, por fin se arrendó. Hacerme preguntas. Toda la banda 26. ¿Quién lloro yo? ¡Órale!
te contesto con grande dolor. No lloro por nadie. Venga esta noche, Juanitos 27, Solo por tu amor, Smiley Raza Loca, por tu amor hoy nos acompaña. podrá suceder. Bienvenidos, bienvenidas. Encuentro a Rosita en otro poder. Ya se va. Bueno, pues mis amigos, hasta ahí nada más el tema que nos dijo, el tema de Rosita de Olivo para toda la banda que bueno, pues hoy nos acompaña en ese magnífico programa. Todos están listos. Bueno, pues hoy queremos saludar a la gente del Facebook Live, para la gente de Alaca Guerrero, Carritos 26, nos llamamos famoso Fantasma, el Locote y la banda Hecatotes Plus, Alexala Guerrero, que también hoy ya nos acompaña. Un saludo especial a todos mis ahijados, la gente que nos mira a través del Facebook.